Ngarang o first pi. Kathao ya, kangkal kapak. Ha? Ana ingo kopinu. Recording masāla. Zamana. Dilai. Abu ko hum kya? Left, right, left, left, left. Kadam, padam. Left, left, left. Ya, indang. Ya, mai. Mara, andali ya, indang zu di. Nyan thang ai mai. Mari dum amo, amo hang khong di. Mayang kaman kan la zu bi hang koi di. So, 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 ya. Anao la, thao la. Anao mo la thao ba de jina. Ya, de de. Thao na sa. Anao mo sa. An sa. Sa. Memory jina khasha yo. Ya, ko ya. Thamilo, yo ta ying ko. Da phe na da kak lo. Ha? Na ka ha ko ma. Ramu. Ashingda shuru, ashingda shuru di. Ashingda shuru, ashingda, ashingda shuru di. Rone, tro, shuru. Iri kir ko ya. Sada. Rone, ui khao zu khao mo. Tro, tro, tro. Shuru, shuru, shuru di. Na mi me kai me ma. Ayo, sini, sini, sini. Ko na sa zuma aye. Aya khe ya. Timing just saya. Na da na thala yang ai. Cho. Cho, kyo. Cho. Ya de. Ta ti hu bine. Wa zam. Kathai thai na. Thang wi ka baby ma hi, po chang ma hi ma. Cho. Yanglu nang. Khalo hi. Sina oshi round shi ho. Second round lo lo. Katana pa. Akhon. Akhon, khon kha lo. To hi jino. To hi jilo tong ko. To hi jilo. To, nala hi jino. Cho, cho tu. Cho, cho tu. Bye bye ka sa lo tong. Ya khoro bie. Ani ra jala khoro te bati. Oh, ya, titi la. Thak. Yo. Pasha. Chola te. Hon ma.